Tala Tala Fou mai le sifofonga le lau mua I Wellington mo le nei tae ao aso luasfulu o ke topa lua felua tolu. O le asona na fina sainia aloa I aini tae ala Fou ale pulenga nua porirua mo Maori ma Pasifika mo nisio fuafuanga alu mamao. Pea ma le toa lima se fulu tangata na whaatumuli ai le potofono ana nafi ma na whaani le langona o le fiafia e awala I pese e whaani ai le langolango I fuafuanga ale pulenga nuu. Na whaania le pule nuu Anita Baker o le ola kamatanga o se ta'iala Pasifika mo le ai o porirua. Sa whaavaina whaatasi mai ma le maungaroa lua o lima o le fuafuanga whaataiala mo Maori o nisi o vaenga tāua o fuafuanga ma whaamoemoenga a le pulenga nuu e amatalia I le tausanga Fou. Na whaania le sui fau tuasinia mo mata uputau I whainga paanga a le pulenga nuu Dr. Taima Whangaloa o se taimi tāua telelea o le amawhaiai o na tui nātu ma whaamalosia talaanga ma tala whaasoropito o tātou tangata Pasifika ma o se whainga paanga moni mo le whiangainga a tangata Pasifika I porirua ma le pulenga nuu. Na whaailo e Baker, e tāua tele leanga luenga ma nei fuafuanga, ona o le toa tele o tangata Maori ma Pasifika e nonofo mau I le ai. E silia ma le kuata o tangata I porirua o tangata Pasifika, ma le tasi vai lima o Maori. O ia taiala o le ato e whaamalosia I le mafutanga vava lalata a le pulenga nuu ma Maori ma Pasifika, ma o le atatala loa ia I le masina Fou. O lo oi au kilani le susunga ia Mari Faivalu, o le sui whaasalalau a le litio le sifofonga le lau mua I Wellington, mana maua le wanoa e whaiai se whaatalatala noanga, ma le awhionga I le peristene o le lakapiliki Sāmoa, le tō wha I a whiu whaolatane Bonifacio Vasa, a o tāpena atua I le tātou au a le toa Sāmoa, I le lata alonga ma le kiwi a New Zealand I le asoa tae ao, I le Malaya Eden Park. Afetai Mari vai nele fa fonga mal mai mo tato tunu ia e fa ngai tia foi le ma fa mal loto wa o tato wa sa mo il tato tu mal tato anu ngai fa no foi ma sani ai te langona la fo ia lo ia mama na ia o e pe tau nu ile si a fioanga malisi ainga io le vainga foi na le na ia ile fa tali to foi ma ngai mai o le rugby league New Zealand le sa fa tino e vainga le o le rugby league Maori ia ile tu maleanga no ufo ia atangata fenua ia fa felo I fo tau no mai o tato au ia o se fifianga fo ile le loto ma fa yona sa nga I fo ile ai tu ma nga I fanua ma nga no ufo ia ala tu no nei New Zealand me se tangata fenua ia o tu ia ma nga e lo ile amana ia Pei ona saunoa le peristene e winga I le whaafelo ai no le awa le toa Sāmoa I le toa ai tau no mai I lau whanua o New Zealand nei. O le tapua inga ma le titi whaitama a le tato atu nuu, na whaamamafa I ai le whaasoa a le tō whai a whiu. Ile ma ile komiti fa fo e male so fo fa ya o mal pulenga o tato au le va ia tu le lango so o tato tunu e o fa ya ile manu ia tam fa ngal va ya son tele ai va ile va male loto fa sta ile ai mau to vai ta o fi u mai ar tato tunu ia fa tino la vola la to lango le me ngata ile se au le se a vi o tau ia a le me mau tino o le tele o le sao le fa malo si au le ita penanga tamata au me se fo pulenga fa o sofia fo mo ngalo ngai tamata au mo fa ya va ya tu tau fo la tonga lo talo file ta po inga ta to ai ma to tonu titi fai tama male o le matua mo e po ta po inga e ta talo le talo po wa pa le me ta wi to ta po inga o le man malo o lo ia ile fa moenga I le tai fono ma le pulenga o le lakapiliki Sāmoa I atina I le taalonga o le lakapiliki I le tatou atu no o Sāmoa. O lo wheangaita mai te le University o Aukilani e no nofo I whale nofo maututongi I tutono le lotoa, ma whawhita uli le si itanga I tau I tutongi I le vai aso, ma ua amatalia I se talosanga ina ia tau whaiti tia le tutongi o poto ma whale. E whase lau fitu se furuta la I le vai aso, o lo tutongi ina e tamaitia onga mo le poto e tasi I le hall I le vai aso. Ma le wha moe e toisi tia I le lima se lau fitu se furuta la I le tausanga Fou, e tu salea ma le valupa sene le si itanga, e la taile afe lima se lau tamaitia onga na sainia le talosanga, ua tu uina atu I le University. Ua si itia mawanunga le numera o tangata Maori, na whaalawi loa mai whaamaumaunga whawana nafi, le toa tele e maliliu o nao le pule leola, e o mai le aso tolu se fulo iuni le tausanga nei, ua o le lima se lau ono lima tangata e masanomia e maliliu mai le pule leola, o numera na maua mai le luafe lua I le luafe lua tolu,
e mawalalo te isi pe a whaatusa i le se furufata usanga taluai, ma whaamaonia le si itia mawalunga o le numero o tangata Maori pe a whaatusa i le numero Pasifika ma isi atu no. O lo opito ito a tele Tala Fou e le vau le ta i lua se fulu i le lua se furufata usanga e pule le ola tulou pe ona whailo mai i whaamaumaunga a le Mental Health Foundation. E la taile lima se lauma ta upu e wha o atu i le ACC o a fianga o tangata mai i awala wila po o escalator i taulanga wha atau. Na whaali le popolinga se tasio tina i vaenga la iti e mawhai ai ona fo i ai wha lavelave i lungo awala wila. Ona na tau wa whai nai i le vai aso taluai na maule vai o lona ofuai le tulimano le awala wila na mafuai ona le mawhai ona alu ese mananati atu i ai le skulati. Manisi na la taane e fesoso ani le tina o le fautuanga na tuuina mai ia awana i manatu mama pe a whaonga ina awala wila ta wale tuu ese o telefoni mai o lima a whai o whaisela e umi ta ofi ilunga se ialu ese saunga le mu ma le awala wila pe ona fautua ina ele ACC. E se fulu walu tausanga o le Tala Fou, Sean Reynolds i Canterbury, na taia i le nofoafi e tusa o le te o le fitu i le taia o ananafi, a o savali le awala mo nofoafi, a o tuu mea whaalongo i talinga o lo whaalongolongo ai i pese, na lipotia i le staff e le ilangona e Sean le sau a le nofoafi, ona o le leo te tele o ana mea whaalongo, na whaalia le tina o Sean i lunga upenga ta whailangi, o lana tama na savali a nga i le ngaluenga, ma o lana maasani e whaalongolongo i musika, masiva i lunga po o tawhatawhane o awala mono fuafi. Ua toi la patai mai ai e leo mātua, ia fautuaina whanau i le whaongaina o mea whaalongo i lunga le ala tele, ai mai sepe a kolosi le awala mo le saunga le mu. O le ali iolo o masalomia na maliwa i se tina i mira mai Wellington i le vai aso nei, ua whaamaonia o lana tamatama i aso Terriers Katsungianis na tu uala tunu i le aso sa malipotia ua maliu i Hong Kong. E ono lua tausanga o Irene Katsungianis na maua ua maliu i lona whali Wellington i le aso ngafua le vai aso nei, maalo o whaamoe e whaamai aina sue ngā leo i le whaai unga le vai aso. O Irene sa avea mawhaia o ngane tipolo i Wellington masa awai i le whaawaina o le kalapune tipolo i le luafe se fuluwha. I taalonga, e se fulutasi au piliati mai kalapu e ono i Wellington sa tausini o i le tauwanga sa ilinga siamupini a le Wellington Interclub Snooker Competition luafe lua tolu. Sa tausini o i le Cozy Club mai Upper Hutt, Working Men's Club mai Johnsonville Mapitone, Island Bay, Stokes Valley RSA, Malikalapu ale Porirua Working's Men Club mai Porirua. O ia taamino sanga na amata mai i le afe iwa se lau iwa fitu, maonisi ua whaalima na manumalo i ia taalonga. E ia ile li i o Harry Hainga, e whaalima o na manumalo, malona tali ia Daniel Hainga, mai le Porirua Working Men's Club e whaafao na manumalo. O le aso se furufitu o aperila na whaanga solo ai taalonga mole sa ilinga siamupini, masafa mai aina i le taalonga muli e sa ili ai le manumalo. Sa taalo ai le au mai le Upper Hutt Cozy Club, ma le awa le Q6 mai le kalapui Porirua i le aso se fulu ono o ke topa, na siamupini le Q6 i le taamino sanga. O le Q6 e toa lima li i Sāmoa ma le kuki ayalani e toa tasi, o lolo Samufa le tolu, au sange au ngafa, pai pisa to'o, whaavaita fili, te aroa Manuela, ma le kapeteni, le susunga sua tāwanga a fele se wala. O le Q6 fato a tolu tau sanga talua na amata lia la latou au, ma o le au mua e na o Pasifika, na amata na o ali i Sāmoa i le au, peitai, o le lema whaiona au ai o nisi o le au, na mafua ai o na ofi atu te aroa, o le kuki ayalani, mai tele o na fisota inga i tangata Sāmoa. Tala Fou ia mai le si ufofonga o le laumua mo le nei vaenga o le tae.